seminar o tamo tamo kok salaimung salaijakha? Tini salsani seminar o mo wngkha ultimately asolo Sodor political west district ni chini salsani oro kokchap panda wnglaikha. Oro tinta wings, Tipra, YTF, TWF. Chini tini norok kok chaplaimani main wngkha je bwskangni village committee election o chongmari o chwng protekti village committee o tam tam khlaina nango. Bahai khe ward committee khanani, bahai khe candidate chongnani, bahai khe polling, tane polling booth chongnani, aborokno twino mainly bisi alochona. Orthat organization no chini tini main. Aboni loge loge chwng chini oro je pasta block tongmani, Simna, Mohanpur, Bhamutia, Mandai, Majlispur, omo wngkha political block chini. Bidhan Sabha kendro ekta wngkha ekta block. O pasta block no chwng bahai khe kaham khaiwi 2023 ni je chongmari o election o chwng jebabai hok o under o chini je seat tongmani, assembly seat tongmani, nini Mandai, tamni Hajamar, Simna, Mohanpur, er pore Bhamutia SC, aboni pore chini Mandai ST, aboni pore chini general je Majlispur. Mo pasta Bidhan Sabha o chwng candidate rwnai ebong jebabai hok o pasta seat no chwng bahai khe chini khobja tumnani. Abono twi ekdom pungkhano pungkha ekdom kha bai khuk bai khe chwng ebong free discussion ni bisingtwi bo kok salaijakha.